Nŭ. Dê, nŭ dê, nai dê, yơh dê. Búp. Pah anai. Mơluă lah ai dŏ tơpă. Ai mơ̆? Ai mơ̆? Ai kơ băt lŏng đum, lŏng ƀă hĭ hĭ hĭ, gơmut. Nah, tơpă anai. Ơ, kơ anai kha dong. Anai anŭn ta čơđai, ƀing čơđai, anŭn tŏ ta anai anai. Srô. Anai yŏng ăt. Ñu lăk anai anai. Ai srô. Bro. Đây. Đi. Tơ srô lô a, mĕt a. Wah. Tơ 5 phút. Món gì đây? Thịt nướng. Nhắm bốc môn đi hả? Cái gì, cái gì? Cái gì?